Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Başrollerini Gökbek Yıldırım ve Cemre Arda'nın paylaştığı Rüzgarlı Tepe dizisi, intikam duygusuyla dolu bir gencin zorluklarla geçen hayatı ile ailesinin gözünden bile sakındığı bir genç kızını bilinmezliklerle dolu öyküsüyle izleyicilerini ekran başına kilitlemeye geliyor. Dram dolu bir hayattan bilinmez bir aşk hikayesine uzanan Halil ve Zeynep'in öyküsü Rüzgarlı Tepe, 1 Ocak Pazar ertesinden itibaren hafta içi her gün 21.15'te Kanal 7'de. Herkese iyi haftalar. Hafta içi her akşam 21.20'de yepyeni bölümlerle sizlerleyiz. sakın kaçırmayın.